Rhys a Brwsi. Tuag at y cwrt bach, mae'n mynd! A Dylan Rhys, y capten, gododd a cael ei ben ati. Ac arbediad da gan Alex Brown, y golwr, yn ymateb yn sydyn. Amon yn cael ei droed i mewn. Jones ymlaen at Kenneford! Kyle Kenneford, taro'r ergyd ar y cynnig cynta. Fe gododd i dros y trawst. Rhys y Brwsi sy'n paratoi i'w chymryd i. Chydig rhy bell allan iddo fo ergydio'i hun. Crymanu'r bel mewn i cwrt Cosby. Bel allan at Shepherd! A'i folio, cymryd gwiriad! A fe nath Alex Brown, y golwr ifanc yn wych. Brown yn ymateb yn sydyn ac yn cael ei bawen at y bel. Cabo. Canfod Aaron Edwards yn y cylch canol. Aaron Williams Yn croesi. Yn canfod yr Aaron Williams arall. Ond o'r peniad ddim yn bell o'r nod, chydig yr uchel. Aaron Edwards dan bwysa. Di baso yn cyrraedd Ethan Roberts. Roberts yn codi'r bel i'r entrychion. Owain Jones yn y cylch canol. Camu'n ei flaen. Mae yna grysau glas o'i flaen o. Ond Jones yn troi ac yn tanio ei hun. Mi oedd hi ar y targed. Ond digon hawdd i Alex Brown. Hwlffordd yn clirio. Kenneth yn cael ei droed i mewn. Felly hefyd Shepherd. Cyfle i Fawcett sy'n newydd dod ymlaen! Ac o'n awthiad yn ei gefn wrth iddo danio. Nag oedd yn ôl y dyfarnwr. Shepherd. Fawcett efo'r peniad bach at Amon. Amon yn croesi. Dylan Rees sy'n dal fod wedi aros i fyny yn y llinell flaen. A Brwsi yn creu lle iddo fo hun. A doedd hi ddim yr ergyd gryfa. Ond rhywsut, fe sleifiodd i mewn. Heibio i Alex Brown. A mae'r tîm cartra wedi mynd ar y blaen. Luke Rees efo'r gic gol. Peniad Sol Ford. Cathy gododd ucha. Yr ail bel yn disgyn i Shepherd. Shepherd yn canfod Amon. Amon efo'r croesiad a Fawcett! A sut fethodd Ben Fawcett o fanna? Chwe llath allan oedd o, yr eilydd, ond rhywsut yr ergyd yn llithro oddi ar ochr i droed o, ac allan am gic gol. Cic gornel i Fae Colwyn. Jordan Davies yn ei chymryd i. Peniad tuag at y cwrt bach! A Nathan Peat efo'r ergyd ar y foli. Ond yn syth at Luke Rees. Hawkins yn troi. Fawcett yn tanio! Ac yn taro traws, os na ail gyfle! Amon yn codi, ond i beniad o ddim yn ddigon cry. Ond o Ben Fawcett fodfeddi o selio'r fuddugoliaeth i'r Adar Gleision.